Tab tom yau yau cov ntses. Cov niag riam koj txiav tsis laib. Xuas rab ib os. Rab riam Hmoob, rab koj txiav ces Muab no pem tus mus nug tsis tau na. Tus ntawd mus nug kom nws txog tod nug ntses rau twg ne. Cov Hmoob nqaij riam. Lawv twb muaj riam Hmoob no, tes lawv ib tug kooj. Ces koj rab riam Hmoob koj lub koj xwb puas khov thiab. Tawm ib yam yog ib tug tsis ntiag ciaj os. Ob tug ntawd yeej ready completely tsis txhawj. Kooj ntau li ntau. Neb yuav mus sim cov hauv los? Mus sim cov hauv, cov hauv qab tshaj. Ob tug yawm tso tus ntig tsis laib. Tab sis koj mus kiag cia li pawv kiag, koj mus kiag li pawv kiag. Ntses mas ua luam deb xyov ces ob tug mus txhom txhom tsis tau mus yawm tso tus ntig kom txog teeb mus yawm tab sis ntses ceev hau na.